sholat, bilih. Hayang libur sekali-kali ya. Ada 7 golongan. Hiji budak leutik, 2 wanita haid, 3 orang pikun, 4 orang mabuk, 5 nu pingsan, nu koma, nu gelo. Cing aya pilihan tuh. Ente muslim. Nah ada salat aing keur gelo. Jadi lamun aya nu ngaku Islam tara salat berarti eukeun? Ya. Aya di dieu nu kitu? Di mana-mana aya. Makanya jangan kaget kalau ada waktu maghrib, hari-hari tong kaget gerge. Subuh masjid urang pinuh teh. Alhamdulillah. Subuh pinuh kunaon? Ukuran, salah satu ukuran kualitas iman seorang muslim, lihat saja sholat subuhnya. Kalau orang Islam sudah mampu sholat subuh berjamaah di masjid, jangan pernah ragukan iman orang itu. Sebab orang munafik bujang-bujang. Apa Indonesianya bujang-bujang? Kalau orang munafik mah bujang-bujang bisa ngalangkahkeun kaki subuh ke masjid, nguping ajan ge teu kakuping. Jadi kalau ada bapak ibu yang tidak pernah mendengarkan alunan ajan subuh, cepat istighfar. Itu pertanda Allah sudah meninggalkan orang itu, dan Allah membiarkan setan yang ada pada dirinya mendominasi gerakan kehidupannya. Wa may ya'shu an dzikri rahman nuqayyid lahu syaitan fa innahu lahu fahuwa qarin. Surat Al-Zukhruf, surat Al-Zukhruf dan surat 43 ayat 36. Semohon Bu hirup kene kade ieu serius etik jempe. Surat Al-Zukhruf. Siapa saja orang yang selalu membantah perintahku, maka ku biarkan dia hidupnya di setir setan nu aya di awakna. Dan setan bangsa jin nu aya di awakna teh menyetir segala kegiatanana. Ketika alunan aja dikumandangkan, eta setan teh kiih dicepilna. Ada bahasa yang lebih bagus dari kiih? Kencing bahasa Indonesia. Pipis keur budak. Ya, pokoknya mah kiih. Dikencingi. Makanya tidak tembus alunan ajan teh. Tah cepat istighfar gitu teh. Terutama barudak ngora ieu. Lamun akang tara nguping ajan subuh, istighfar ganjang. Makanya sebagai bentuk ikhtiar, muazzin di Baitul Muttaqin ajan subuh muadzina kudu ngeunah. Maaf, entongku aki. Bukan tidak boleh. Waktunya ke anak muda. Da ayeuna presiden ge lain teu meunang nu kolot. Waktuna keur umur. Sumohon. Kalau aki-aki mah ajana teh geus kagambar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. As-salatu khairum minan naum. Pujang-pujang hayang huda. Bukan tidak boleh kalau akinya alus kene mama.
Batur karena kerek hayo diayun kurang. Kudu nungeunah ajan masuk di Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Duh, amun ajan subuh teh kana hate. Dercai panon lamun mati. Cerik. Saya kalau sudah mendengarkan ajan di Masjid Nabawi teh cerik. Asa Nabi teh aya di hareup. Ajan kieu sigana di zaman Nabi teh menyentuh kolbu, merdu dan menyentuh kolbu. Eta ajan nungeunah. Kaulan sadidan menyentuh jiwa. Semohon Allahu Akbar, maka jiwa kon expression dengan perasaan. Kalau penyanyi mah Bruri peso 7. Sampai di mana bu? Ajaran mana? Ini soundnya bagus. Masjid Baitul Muttaqin soundnya bagus. Tadi saya jarak jauh di mobil kedengaran, duh, ini raus. Makanya ajan subuh mah bagus. Lantaran umat Islam keur diimah kabeh. Dan suara hening kudu menyentuh hati. Jeung teu rusuh ajan teh. Pan aya budak mora ajan make nafsu teh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek nu ngadenge gadeng. Kudu make jiwa aja. Imam kedah syahdu. Makhraj terjaga, qiraah merdu, surat yang dibaca variatif, gonta ganti. Entah mimpin salat subuh dibaca anger waduha wati. Di abdi alit kene si waduha jeung si wati. Bapak-bapak, kalau Bapak sholat maghrib, sholat isya berjamaah di Masjid Al-Muttaqin, Baitul Muttaqin, tolong pastikan handphone dipadamkan. Saya punya pengalaman pahit, mimpin sholat maghrib di satu masjid, ada makmum yang lupa handphonenya dipadamkan. Rakaat kedua handphonenya berdering. Nada panggilnya lagu Ayu Ting Ting. Akhirnya abdi terpengaruh. Bismillahirrahmanirrahim. Nes kolot mantong make dangdut, nada dering tong dangdut. Nu sederhana we tek gitu lah. Maka kabes aki apa mencari ikan dalam kolam. Hidup bene deh. Sampai aja. Kuring mangga. Ayo ngupikeun mangga cakap. Kuring mah perlu mikir. Salat yang bagaimana yang diminta Allah? Salat di dalam salat dan salat di luar salat. Jadi urang tentang soleh di waktu di masjid, keluar masjid teu soleh deui. Entong husu di masjid, di luar teu husu deui. Jadi salah satu makna tafsir salatul khumsa itu kita salat di luar salat. Nyaeta salat yang mengikuti sunnah Nabi. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat teh kudu make ilmu.
Tong tuturut muning. Tuturut muning saja tidak boleh, apalagi tuturut entok. Kudu gaduh entok. Dan untuk mencapai salat khusyuk, cara yang paling efektif berjamaah di masjid. So, lamun berjamaah maraos pahalana agung, tugasna ringan. Makmum mah tugasna ringan. Calama amin. Rabbana walakal hamd. Tugas makmum ringan. Imam ya kudu banyak hafalan Quran. Semohon. Dan jangan berani-berani Bapak berposisi di belakang imam. Terutama maghrib, isya, subuh. Karena kalau imam batal, Bapak harus melanjutkan. Lamun juhur asar mangga. Datang ada ini. Lanjut Pak. Lanjut. Jadi yang ketiga ciri umat Nabi mendirikan salat. As-salatu ala waktiha wa jamaah fil masjid. Itu yang baik. Salat tepat waktu berjamaah di masjid. Bahagia ibu bapak semua. Di tengah tempat tinggal kita, kita punya masjid Baitul Muqaddas. Allahu Akbar. Ya masjid agung, lebar. Kalau artis ini mah denada, gede, badak. Tidak ada alasan bapak-bapak untuk tidak ke masjid. Tidak ada alasan. La sholata li jaril masjidi illa fil masjid. Bagi lelaki yang rumahnya bertetangga dengan masjid, kecuali harus di masjid. Prioritas lelaki maka ke masjid. Lamun bapak yang sholat subuh di imah, kudu maka mukena masjid Pak. Hari ibu-ibu kene ke masjid. Kene buktina di Masjidil Haram ngabring ibu-ibu. Mana dalil salat lebih baik ibu-ibu di imam? Itu mah pendapat para ahli hadis, sifatnya menghibur ibu-ibu di saat itu. Karena kapasitas daya tampung masjid yang dibangun Nabi saat itu, ku bapak-bapak itu penuh. Ngarah ibu-ibu tak amak dihibur. Ibu-ibu lebih utama sholatnya di rumah. Hari ini masjid banyak yang kosong, isian ku ibu. Kecuali kalau ibu punya balita, tong dibawa kami budak ke masjid. Sudah di rumah saja. Tapi kalau ibu ke masjid, sholatnya pastikan aurat ibu tertutup. Kedua, jangan pakai minyak wangi yang menyengat. Karena perempuan kalau pakai minyak wangi menyengat, apalagi dalam hatinya ada harapan, lawan jenis terpikat, di mata Nabi disetarakan dengan pelacur. Jadi wanita perempuan malah memakai minyak wangi kudu lembut. Karena wanita itu makhluk lembut, bukan halus, makhluk lembut. Perempuan makhluk bukan halus. Tapi dina praktekna film jurik teh di TV seueurna awewe. Nini lampir teu aya aki lampir. Nini peleh teu aya aki peleh. Susah ngeson teu aya mantri ngeson. Kalau wewe tidak ada kalau bobo. Jadi kesimpulannya awewe pijuri. Ayat dalilna ayat An-nisa'u habailus syaiton. Perempuan itu kendaraan efektif setan. Lamun arek nagoda lelaki gunakeun awewe, pasti nggak boleh. So badan bapak gede, kumis segede beduk, ku awewe mah nggak boleh. Nabi Adam jatuh di surga,
Iblis sudah menggoda berkali-kali terbisa. Allah ciptakan Siti Hawa, tungtunglah dibalangkeun ti surga dua-duanya. Iblis berhasil menggoda Adam melalui istri. Ini yang disebut kendaraan. Siapa tuh yang kemarin rame itu? Si Sambo. Si Sambo ngakoler lantaran awewe pamajikan. Raja-raja semuanya jatuh ku awewe. Perempuan mah makhluk lembut tapi dahsyat. Lembut tapi dahsyat, itulah perempuan. Tong main-main jeung awewe. Lembut tapi dahsyat. Bapak tidak sanggup melakukan apa yang biasa ibu-ibu lakukan. Siapa yang mampu hamil lu 9 bulan nyeri cangkeng, nak tengah rasa awewe nak kuat. Bapak sanggup hamil? Makanan tau rumah sapang capek na hirup teh awewe pang berat nama. Makana kuring ka awewe mah nyaah. Abi maka awewe nyaah. Bawaan teh hayang nyelametkeun. Sampai di mana beda? Siapa yang mampu melahirkan? Awewe. Oh, bapak pamajikan ngelahirkan bapak naon? Benar mandir, ngudut. Ngadoa ento ngudut we. Benar pamajikan ngelahirkan. Istri mama terahkan nyawa. Leres teu? Apa selesai? Tidak. Beres ngelahirkan nyusuan 2 tahun. Oh, saya punya anak perempuan, yang pertama perempuan, yang kedua perempuan. Waktu pertama nyusuan nyeri, perih, aduh. Awewe itu 2 tahun nyusuan. Bapak bisa nyusuan? Tolong dilanjutkan. Sampai di mana lu? Nangkana sing nyaahnya, kapamajikan sing nyaah tonggala. Nabi matos omat-omat, lalaki nu dilaknat Allah, lalaki nu galak kapamajikan. Teu meunang galak. Pamajikan teh anak mitoha. Dititipkeun ka bapak. Bapak nanya urang kudu nyaah. Kuring mah gitu. Kuring ke pamajikan nyaah. Arek ceramah nyium heula. Ning akang bade dakwah deui cekuk. Ulang ceramah nyium deui cekuk. Oh, saya mah urusan percekukan. Mumpung hirup pamajikan, mumpung hirup cium. Dan itu yang dilakukan Nabi. Nabi berpapasan dengan Siti Aisyah. Sundai. Maka nak kerhirup pamajikan cium. Kumaha balamun awi pamajikan terus teu aya. Tok pamajikan batur. Dan ibu kalau dicium suami, ibu jangan lebay. Dicium salah. Nanaonan. Era kabudak. Salaki jadi nyeri hati. Dina hatena ada pernyataan aing moal deui. Arek neangan lagi. Lamun ibu dicium suami, cekuk balas deui, cekuk. Akhirna apa cekuk? Amalkeun ge. Balik si dieu Pak, cekuk Pak. Sampai di mana beta? Cekuk. Salat lain cekuk. Yang keempat, yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Seorang pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memiliki mobilitas kerja yang tinggi. Semangat, kreatif, inovatif, mobile, bergerak,
Lamun bahasa Sunda nama oyak, oyak. Tidak naon ka bahasa Sunda na teh. Kuhuleun, apa? Kuhuleun. Tidak kuhuleun. Tidak boleh laki-laki Islam kuhuleun. Subuh henteu. Kaberangan terus. Bisa saru, kadang-kadang bujur. Agar awak hayang kopi jeung udut. Ada duit henteu. Hanyuk deui. Pangadulan. Pangat lamun boga salaki kueuleun kitu. Kueuleun kitu. Tong dikukul. Lalaki mah kudu berpikir, bergerak, beri nafkah istri lahir batin yang optimal, halalan thayyibah. Tong eleku hayam teu sakola. Tapi dengan instingnya telih kosong jam 4 subuh. Keprek-keprek kukuruyu. Najeng tina kandang. Kurah korek pucak pacok. Jam 4 sore telih napinu. Najeng ka kandang. Keprek-keprek kukuruyu. Peureum deui. Hayam rezekina ditanggung sapeureuh unggal poe. Nahnu narjukuhum wa iyyakum. Kami yang menanggung rezeki. Tugas urang mah ikhtiar. Makana abdi mah mung eleh jeung hayam. Hayam mah teu sakola rezekina dijamin sapeureuh. Kuring piraku. Sapeureuh rezekina. Sehari 3-4 tempat ceramah. Setiap ceramah menang sakresek. Biasana kitu. Lamun di Masjid Baitul Mutakin teu biasa. Biasa. Sakeun. Punten mereka yang namun kuring nyarios itu lain menyinggung, hanya sekedar mengingatkan. Dianggap serius gimana? Sampai di mana benda? Ikhtiar. Kalau suami ibu sudah sepuh, anak sudah misah, sudah pensiun, sudah terima, syukuri apa adanya. Da geus disetting ku Allah, ari geus kolot mah da hage geus ngurangan. Leres teu? Entong umur 70 tahun nahar bakso 2 mangkok. Gering. Leres teu? Sesuaikan dengan fitrah keadaan diri. Mohon. Tidak boleh perempuan itu loba pidato masalah duit. Piraku sakieu, mahikeun naon? Dasar laki goreng patut. Eta awewe nu kitu pinarakal. Takfurnal asyir. Tidak pernah mensyukuri pemberian suami. Tugas ibu lamun dibere duit ku salaki sebelah oge. Wajah ibu kudu manis. Terima uang dengan santun. Tatap wajahnya. Alhamdulillah. Nuhu. Nuhu nanti lu kali. Nuh. Makai hati. Nuh. Kayak latihan di imah. Di depan cermin. Pas diintip kusa laki nugero anyar. Kalau ibu dapat uang dari suami 3 juta sebulan misal, sampai 30 tahun rumah tangga 3 juta kali istiqomah. Nuhunahun tunarapet nuh. Kalau mau narik dahar salaki beres musim mentung, perlukan kerupuk, banjur kecap. Dia kan 3 juta. Hayang jeung endog akang melindok ka warung hiji, kocok sing lemut, neangan kate lu gede, oyak-oyak dugikeun garing jeung ipis. Bunting 30 lembar. Keur sabulan. Beres musim mentung,
dan nok selebat. Harap nok terhibur colok ku cengeng. Banjur kecap. Iya kang nok pang ipis-ipis nasa alam. Salaki arek ngahuap. Mah, ya tak nok apa kerupuk. Jawab sing tenang. Rupana rupa kerupuk. Tapi rasa-rasa entuk. Bari ini ibu kembali ngomong di nahate. Istri seorang hamba kudu cerdas, lain ngagedekeun ambak, kudu pinter. Dibere sakieu daharna kieu kitu. Mere sakieu jeung kangkung. Naik deui derajatna, naik deui duitna kitu. Kalau istri saya mah alhamdulillah. Bagus. Kumaha lati didikanana. Yang ibu lamun nerima duit salaki kudu senyum nuhun atas nuh. Sok senyum teh. Makanya abdi mere duit ke pamajikan tidak gebrok sebulan. Dicicil lamun 3 juta cepet sapoe. Ngaranyengir rumah poe. Terakhir simahu fi wujuhihim min asari sujud. Di wajah umat Nabi itu ada tanda-tanda bekas sujud. Bi kasrotil ibadah, karena sebab banyak taat ibadah ke Allah. Orang yang banyak ibadah hatinya tentram. Hati yang tentram, wajahnya tenang. Terus penuh optimisme. Apalagi kalau banyak sholat malam, tahajud, insya Allah bersinar. Orang yang banyak sholat malam, maka di siang harinya wajahnya itu menarik, manis budi. Walaupun berkulit hitam seperti saya, tahajud, insya Allah tetap hidup. Liraku kuring, tahajud terus ngadadak bodas. Nah, ayat cahaya, terumum, ente cadudi, ente naudai dah. Udah. Saya lihat wajah ibu-ibu, bapak-bapak bersinar karena iman, bersinar karena air wudhu, dipakai ruku dan sujud. Wajah ini ada cahaya. Tinggalin dulu orang nulain muslim, orang Cina sakitu bodasna ngeskolot rumah, orang Islam ngeskolot oge nini bercahaya. Tidak nabohong orang Islam. Tok tinggalin utara ibadah. Kenaik angkot, supir angkot utara sholat. Rumah kepada rumah. Oh sinar. Itu. Pan sahabat oke kepanasan, bercahaya. Saya punya pengalaman tahun 97 ketika membimbing ibadah haji. Salat tahajud di depan Ka'bah. Eta aya orang sudah salat tasahud berdampingan dengan telapak tangan saya. Eta abdi rumah sabodas. Lantaran eta orang sudah hidup. Urip bodas. Saking ku hidup. Ketika saya lihat wajahnya bersinar. Mesti gada Bilal bin Rabah begitu. Cahaya. Sok ibu tatap abdi. Beda. Nutara ibadah mah rumah. Abdi maka jadi hidup. Insya Allah. Lantaran diharap ayah lampu. Lampunya di parangan. Anger bercahaya orang Islam. Pertahankan itu, nanti akan jadi saksi di akhiratnya. Sincere ibadah ke Allah.
Mudah-mudahan Allah meridhoi pertemuan kita dan ibu bapak semua diberi kesehatan lahir batin, dikuatkan iman Islamnya, mudah-mudahan saya bisa menjadi ikutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afriq alaina sabra wasabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.